Korv-lienh oc, korv-lienh ninh mbuo nyei. Nduqc nyungc mbuo haih zoux duqv se dorh mbuo nyei hnamv mingh bun ninh mbuo. Mbuo mv haih mingh mv daaih taux wuov mingh njoux ninh mbuo, mv baac mbuo maaih hnamv oc. Weic zuqc hnamv naaiv za'gengh hlo haic. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Norm hnamv naaiv za'gengh wuov maaih en-zingh haic. Mbuo baamh mienh naaiv, Tin-Hungh duqv donv liuz mbuo, duqv kuinx liuz mbuo, mv baac mbuo mv muangx. Heuc jienv mv dungx nyanc oc, naaiv zungh biouv aac. Zungh-zungh mbuo nyanc duqv nyei, mv baac yiem mv zungh wingx mbu'ndongx zungh biouv naaiv, mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc. Nyanc naaiv mbuo zuqc daic aqv. Mv baac mv muangx mbuo nyanc. Nyanc liuz mbuo za'gengh oix zuqc daic. Maiv daan daic, mbuo hnangv liemh mbuo nyei lingh wuonh zungv oix zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, maiv oix bun mbuo daic lingh wuonh aac, se daaih njoux mbuo. Naaiv norm en-zingh naaiv hnamv za'gengh nduov ndo haic, za'gengh maaih en-zingh haic. Ih hnoi mbuo nyei hnamv mbuo yaac nduov oix zuqc hinc mbuo nyei hnamv weic mbuo nyei gorx-youz, weic Janx-Việt Nam deic-bung nyei mienh muoz, dongh mbuo haih tengx duqv nyei, dongh mbuo haih zoux duqv nyei buonc mbuo zoux. Mbuo maiv haih tengx duqv dauh dauh, mv baac mbuo zoux dongh mbuo zoux duqv nyei. Dongh mbuo zoux mv taux nyei, maaih dieh dauh tengx mbuo zoux mi'aqv. Ih hnoi mbuo zoux, mbuo zoux mbuo nyei buonc. Mbuo, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, mbuo aengx dorh mbuo nyei hnamv aengx bun deix ninh mbuo, dorh mbuo nyei korv-lienh bun ninh mbuo. Dongh mbuo maaih nyei, mbuo aengx fongc horc deix, mbuo dorh deix mingh bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Norm ziangh hoc naaiv, hnangv mienh gorngv nor, ndiangx-ndopv douz buov jienv mbuo nyei zaux-ndiev fai wuom yiemx taux mbuo nyei mungh maaih aqv oc. Norm ziangh hoc naaiv qiemx zuqc tengx aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx aqv. Mbuo yaac qiemx zuqc tengx ninh mbuo. Mv daan gorngv ninh mbuo qiemx mbuo tengx, mbuo yaac qiemx zuqc tengx weic zuqc naaiv norm tengx naaiv Tin-Hungh zungv tengx liuz mbuo aqv. Mbuo duqv daqv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Liuz mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei naaiv norm tengx naaiv aengx mingh tengx ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo sienx fai mv sienx, se gorngv ninh mbuo mv sienx nyei mienh, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo duqv njang ziux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo se gorngv taux fongc horc, fongc horc nyei fiem-fingx. Mbuo Giduc mienh fongc horc nyei fiem-fingx liuz mbuo duqv haaix nyungc? Ih hnoi mbuo hoqc nyei se fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx duqv haaix nyungc? Dongh yie fongc horc naaiv, yie fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx, yie maaih hnyouv fongc horc ziepc gouv nyei naaiv, yie duqv daaih nyei zinh nyaanh fai duqv daaih nyei wuov gaeng-zuangx fai duqv daaih nyei ga'naaiv naaic, nyei hnyouv dongh wuov fongc horc ziepc gouv nyei wuov norm hnyouv aac, wuov norm fiem-fingx wuov, duqv haaix nyungc yiem yie fongc horc nyei fiem-fingx, ziepc gouv fiem-fingx, yie duqv haaix nyungc nzuonx yiem naaic nyei, yie duqv haaix nyungc longx yiem naaic oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv, nor mbuo zungv daux gaux oc, bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo za'gengh maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh, aengx nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn hoqc Ziouv nyei doz. Ziouv aac, yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo mienh hngongx mienh, yie mbuo maiv bieqc hnyouv Ziouv nyei doz, maiv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, maiv bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou, maiv bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac-nyouz. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo mienz cuotv yie mbuo zuiz. Tov Ziouv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, norm ziangh hoc korv nqoi yie mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo hoqc liuz, bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv haih zipv duqv. Ziouv aac, lengc jeiv nyei, yie se benx yietc dauh mienh hngongx mienh, maiv haih gorngv maiv duqv Ziouv nyei waac tongx daaih. Porv maiv mengh bun jiu-baang, mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih porv duqv mengh bun jiu-baang nyei. Naaiv tov juix naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv, zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx duqv haaix nyungc? Gorngv jiex, yie dongh wuov fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx wuov dauh mienh aqv. Yie maaih naaiv norm fiem-fingx fongc horc, yie duqv haaix nyungc yiem naaic da'nqaang, duqv haaix nyungc longx oc. Ih hnoi mbuo hoqc daaih naaic, fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx oc, taaih Tin-Hungh yiem fongc horc. Taaih Tin-Hungh yiem mbuo fongc horc nyei. fongc horc ziepc gouv fai fongc horc biaa ndorn fai 10 ndorn naaiv, yiem taaih Tin-Hungh, yiem mbuo fongc jauv. Se gorngv mbuo mv taaih Tin-Hungh nor, Tin-Hungh heuc mbuo fongc horc, mbuo mv fongc horc aqv. Beiv taux gorngv yie taaih wuov dauh mienh, yie tongx nimc dauh mienh nor, ninh gorngv nyei waac yie za'gengh longc hnyouv nyei muangx, baeng normh nyei muangx, baeng normh longc hnyouv nyei zipv ninh gorngv nyei waac. Yie taaih. Se gorngv ih hnoi mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo baeng normh muangx, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo fongc horc, mbuo fongc horc, bun cing gorngv mbuo taaih Tin-Hungh. Se gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv liuz mbuo, mbuo yaac mv zoux, bun cing gorngv mbuo mv taaih Tin-Hungh. Wuov dauh mienh gorngv nyei waac, ninh gorngv yie gorngv nyungc, yie gorngv yietc nyungc, ninh gorngv nyungc, yie gorngv ganh nyungc, bun cing gorngv yie mv taaih ninh aqv. Yie mv muangx ninh nyei waac, ninh gorngv nyei waac nzic mv duqv yie muangx aqv. Yie mv taaih ninh aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo fongc horc se weic mbuo taaih Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc mbuo zoux, heuc mbuo fongc horc oc. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 22 yiemc mingh lorz 23 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Meih mbuo nyei liangx-ndeic hnyangx-hnyangx siou daaih nyei gaeng-zuangx oix zuqc fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Oix zuqc dorh meih mbuo nyei laangh ziqc, siang-a'ngunc diuv, ga'lanv youh, ziepc gouv nyei yietc gouv caux meih mbuo nyei ngongh guanh, yungh guanh nyei daauh toi dorn, mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien nyanc. Se yiem ninh oix ginv daaih liepc ninh ganh nyei mengh wuov norm dorngx, weic bun meih mbuo hoqc linc zanc-zanc taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei liangx-ndeic fai mbuo zornc duqv daaih nyei nyaanh, dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo zorqv ziepc gouv daaih fungx bun Tin-Hungh. Gorngv taux fongc horc, zoux hnyouv zuqc bun ziepc gouv, mbuo bieqc hnyouv dien oc. Beiv nyungc zeiv, ih hnoi yie zoux gong duqv 100 ndorn, duqv 100 ndorn, meih nyei mv duqv 100 ndorn, meih duqv 90 ndorn, maaih 10 ndorn naaic Tin-Hungh nyei. Oix zuqc bun Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh nyei 10 ndorn naaic meih nyei duqv 90 ndorn hnangv. Ziepc gouv, Ging-Sou gorngv ziepc gouv. Meih nyei gaeng-zuangx naaic meih ih hnyangx naaiv meih duqv 100 tongv cuqv. Gorngv nyungc 100 tongv cuqv, meih mv duqv 100 tongv, meih duqv 90 tongv, maaih 10 tongv naaic Tin-Hungh nyei. Meih zuqc fungx bieqc ninh nyei biauv mi'aqv. Fungx bieqc ninh biauv se bun ninh nyei gong-mienh maaih nyanc. Ih hnoi mbuo duqv nyei 100 ndorn, 10 ndorn Tin-Hungh nyei, fungx nzuonx bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei, mv zeiz meih nyei. Meih nyei naaic 90 ndorn hnangv. Dongh meih ganh lengc jeiv oix fongc horc, dongh meih 90 ndorn naaiv deix wuov, dongh deix meih fongc horc, mv deix benx fongc horc. Ging-Sou nor gorngv ziepc gouv nyei yietc gouv naaic maaih Tin-Hungh nyei wuov deix naaic. Bun mbuo bieqc hnyouv deix orqc. Mv baac Tin-Hungh mv aapv mbuo oc. Yiem mbuo zoux duqv. Se gorngv meih zoux mv duqv, Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv bun meih, mv zeiz. Ninh gorngv leiz se gorngv maaih ziepc gouv naaic nyei, mv baac yiem mbuo nyei sienx fim mbuo haiz cuotv duqv mingh mbuo yaac ziepc gouv, cuotv mingh mbuo yaac biaa ndorn fai biaa gouv oc. Mv baac se gorngv yie dongh wuov cuotv ziepc gouv aqv, nyei fiem-fingx naaic yiem daaih cuotv ziepc gouv mienh, mbuo duqv haaix nyungc? Dangh mbuo mangc jienv mingh oc. Dongh meih mbuo zornc duqv nyei nyungc-nyungc oc. Naaiv se wuov zanc I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh wuov zanc nyei lungh ndiev se ninh mbuo oix zuqc mingh hnangv nor fongc horc bun Tin-Hungh. Se gorngv meih hnangv nor fongc horc ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, meih naaic benx wuov taaih Tin-Hungh nyei naamh nyouz, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx taaih Tin-Hungh nyei mienh, yiem mbuo fongc horc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh duqv haaix nyungc oc? Dangh mbuo mangc jienv mingh. Fongc horc nyei fiem-fingx, mbuo benx fongc horc mienh nyei fiem-fingx oc. Maaih hnyouv fongc horc mienh nyei fiem-fingx. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'nyeic yiemc, Norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maiv zuqc gapv nyaanh aqv. Baulo nongc Ko^lin^to jiu-baang weic zuqc ninh mbuo naaic jorm hnyouv haic. Ninh mbuo naaic maaih cuotv fim fongc horc nyei hnyouv, Ko^lin^to jiu-baang aac. Gorngv taux mbuo ih naaiv jiu-baang nor, maiv daan kungx gorngv fongc horc bieqc naaiv cuotv hnangv. Mbuo haiz haaix dauh mingh zoux haengh douh nyei gong fai cuotv guoqv nyei gong naaic, mbuo yaac maaih hnyouv fongc horc camv deix zoqc deix. Hnangv ih zanc Ko^lin^to jiu-baang nor, Baulo ninh oix mingh zoux haengh douh nyei gong yiem Maa^si^ndo^nie Saengv fai Maa^si^ndo^nie Deic-Bung oc. Ninh mbuo haiz gorngv Baulo oix mingh naaic, ninh mbuo ziouc gapv nyaanh aqv. Gapv nyaanh daaih bun Baulo. Baulo ziouc daaih mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh taux nyei ziangh hoc aqv. Yie mv gaengh mingh taux meih mbuo ziangh hoc, meih mbuo gapv ziangx aqv oc. Gapv ziangx yie mingh taux liuz meih mbuo bun yie nyei. Bun yie naaic yie dorh jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux haaix nyungc Baulo oix zuqc wuov longc Ko^lin^to jiu-baang gapv nyei nyaanh bun ninh zoux haengh douh nyei gong. Ninh ganh maaih nyaanh fai? Maaih nyei. Baulo naaic mv qiemx zuqc wuov jiu-baang nyei nyaanh. Zuqc ninh oix jiu-baang caux jienv ninh maaih buonc maaih wuov lingh wuonh nyei lai-hnaangx, maaih lingh wuonh nyei maengc, ninh cingx daaih yuoqc jiu-baang caux jienv gapv nyaanh, lomh nzoih zoux bun lingh wuonh hlo. Ninh mv qiemx zuqc jiu-baang nyei nyaanh lorqc, mv baac ninh oix jiu-baang caux jienv zoux weic zuqc ninh oix yuoqc jiu-baang maaih buonc zornc Tin-Hungh tin-dorngh nyei fuqv, tin-dorngh nyei zingh nyeic. Hnangv naaiv ih hnoi fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo haiz mbuo yiem naaiv mbuo jiu-baang fai haaix dauh mingh zoux haengh douh nyei gong, weic kuv fienx nyei gong, mbuo yaac tengx duqv nyei. Se gorngv mbuo maaih, mv baac hnangv ih hnoi Việt Nam deic-bung maaih wuov mv deix heiv sic cuotv ninh mbuo nyei maengc, mbuo tengx duqv nyei. Mbuo tengx naaic zoux bun mbuo nyei lingh wuonh hlo, zoux bun sienx fim henv, zoux bun mbuo duqv tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo hnangv naaiv zoux naaiv, mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Fongc horc hnangv haaix nor haih bun qaqv zoux bun yie nyei lingh wuonh hlo? Fongc horc hnangv haaix nor zoux bun yie nyei lingh wuonh hlo aqv, zoux bun yie nyei lingh wuonh henv, zoux bun yie nyei lingh wuonh wangc siangx, zoux bun yie nyei sienx fim hlo. Se gorngv mbuo nyei mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo fongc horc, fongc horc, mv baac mbuo mv fongc horc, mbuo nyei sienx fim hlo nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh haih hlo fai? Maiv haih. Weic zuqc mbuo mv muangx aqv, mbuo maiv zoux ei Tin-Hungh naaic, mbuo maaih sienx fim. Se gorngv mbuo maaih sienx fim nyei mienh, maaih sienx fim fongc horc nyei mienh, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc, Ging-Sou gorngv haaix nyungc, mbuo ei jienv zoux, naaic mbuo nyei sienx fim hlo, mbuo nyei lingh wuonh yaac hlo. Lingh wuonh yaac junc, mienh junc mv yaauc, lingh wuonh junc yaauc oc. Sienx fim junc yaauc nyei, mbuo mienh junc mv yaauc hnangv. Kouv hoic mbuo sin zaangc oc. Hnangv naaic, weic naaiv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo nyei lingh wuonh hlo aqv. Lingh wuonh hlo, mbuo nyei sienx fim yaac hlo, fim yaac henv, sienx fim yaac wangc siangx, lingh wuonh yaac wangc siangx. Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang da'7 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Meih mbuo yiem nyungc-nyungc maaih duqv nzoih. Baulo gorngv meih mbuo Ko^lin^to jiu-baang meih mbuo nyungc-nyungc meih mbuo maaih duqv nzoih weic zuqc meih mbuo sienx duqv longx, meih mbuo maaih sienx fim, meih mbuo maaih nzuih mauz, meih mbuo maaih wuonh zaang. Mv deix naaiv meih mbuo maaih nzoih nzengc aqv. Longx haic, meih mbuo maaih duqv nzoih nzengc aqv. Meih mbuo jorm hnyouv haic yaac hnamv yie mbuo camv. Dongh meih mbuo zoux nyei kuv sic naaiv, kuv gong naaiv, meih mbuo jorm hnyouv haic aqv. A'hneiv haic meih mbuo, zuqc meih mbuo sienx fim naaic hlo, meih mbuo yaac maaih sienx fim, maaih nzuih mauz, haih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, maaih wuonh zaang hiuv taux Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, haih gorngv kuv fienx, haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, haih benx yietc norm nyungc zeiv bun lungh baang mienh zuqc. Meih mbuo yaac jorm hnyouv zoux naaiv deix sic za'gengh longx haic, yaac hnamv yie mbuo camv. Weic naaiv yie tov meih mbuo yaac zoux hnyouv jangv cuotv fim zoux naaiv deix kuv sic. Ih hnoi mbuo zoux naaiv benx kuv sic. Zoux jangx meih mbuo wuov bun mbu'ziex mbu'ziex naaiv mbuo zoux kuv sic weic tengx ganh dauh. Fih hnangv nyei, mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo duqv mbuo nyei lingh wuonh yaac hlo, mbuo nyei sienx fim yaac hlo, lingh wuonh yaac wangc siangx, sienx fim yaac wangc siangx. Yiem naaiv 66 buonv Ging-Sou nyei waac gorngv taux, Ging-Sou nyei waac gorngv taux sienx wuov joux waac, sienx maaih 272 nzunc. Naaiv 66 buonv Ging-Sou gorngv taux sienx, sienx, sienx. Gorngv mbuoqc naaiv nzunc nyei naaiv 66 buonv Ging-Sou. Gorngv taux daux gaux, 371 nzunc nyei naaiv 66 buonv Ging-Sou. Gorngv taux daux gaux maaih mbuo naaiv nzunc. Hnamv maaih 714 nzunc gorngv taux hnamv. Naaiv Ging-Sou gu'nyuoz Maaih mbuo naaiv nzunc, fongc horc fai bun, maaih 2112 nzunc. Ih hnoi mbuo zoux nyei fongc horc bun, fongc horc bun. Weic zuqc Ging-Sou yiem naaiv gorngv duqv mbuo naaic nzunc mengh mengh nyei mbuox mbuo, ih hnoi mbuo zoux nyei longx haic. Weic haaix diuc Tin-Hungh oix mbuo bun? Hnamv mangc gaax, weic haaix diuc Tin-Hungh oix mbuo bun oc? Se maaih siec diuc maaih lamh longc bun yie nyei maengc. Maaih siec diuc oc, maaih lamh longc yiem mbuo nyei maengc fai yiem yie nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo bun, oix mbuo fongc horc. Mbuo maaih siec diuc oc. Mbuo mangc gaax siec diuc, maaih haaix diuc caux haaix diuc oc. Da'yietv, bun cuotv se zoux bun yie zuangv Tin-Hungh. Bun cuotv fai fongc horc cuotv naaic zoux bun yie zuangv Tin-Hungh aqv. Zuangv Tin-Hungh, Tin-Hungh bun haaix nyungc? Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih dorh ninh nyei hnamv daaih weic mbuo zuiz-mienh. Haaix jangx mbuo gorngv jiex, mbuo naaiv zungv horpc zuqc daic aqv, maiv horpc zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo lorqc. Tin-Hungh donv liuz, donv liuz, donv liuz, mbuo za'gengh mingh, Tin-Hungh hatc liuz, hatc liuz, mbuo za'gengh mingh zoux horpc zuqc mbuo naaiv mv qiemx zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mbuo naaiv maiv gorngv dorngc mv qiemx zuqc, maiv zic duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, bun Yesu njiec baamh gen daaih daic weic mbuo. Se gorngv ih hnoi yie fongc horc cuotv naaiv, yie zuangv Tin-Hungh aqv, zuangv Tin-Hungh hnamv nyei maengc aqv, yie duqv longx weic yie zuangv Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc, se hnangv naaiv, yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc da'yietv joux waac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun ninh mbuo. Hnangv naaic se gorngv ih hnoi yie fongc horc fai yie bun cuotv naaic, yie zuangv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Yie benx Tin-Hungh naamh nyouz liuz, yie zuangv Tin-Hungh aqv. Yie daaih benx wuov maaih hnamv mienh nyei hnamv, zuangv Tin-Hungh oc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Weic zuqc Yesu maaih hnamv, Tin-Hungh maaih hnamv, bun Yesu mbuo siev Yesu nyei maengc, siev ninh nyei, Tin-Hungh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, weic zuqc hnamv. Ih hnoi yie bun cuotv nyei, yie zuangv Tin-Hungh, yie maaih norm hnamv. Tin-Hungh siev ninh nyei maengc daaih weic mbuo. Ih hnoi mbuo siev mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic weic ganh dauh lorqc. Mbuo naaiv baamh mienh hnangv, mbuo mingh ding ziepc nzaangc jaax daic 10 nzunc, mbuo yaac tengx mv duqv yietc dauh mienh nyei lingh wuonh nyei maengc. Mbuo mv zuqc mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac mbuo siev mbuo nyei hnamv, siev mbuo nyei ziangh hoc hnangv. Ih zanc mbuo maaih zinh, maaih deix baav fongc horc duqv nyaanh bieqc jiu-baang daaih, ninh mbuo zorqv deix mbuo nyei jiu-baang mingh, ninh mbuo bun ganh dauh dongh ih zanc ninh mbuo buangh jienv kouv naanc nyei. Dongh naaiv aqv, zoux bun yie zuangv Tin-Hungh, siev mbuo nyei kouv, siev mbuo nyei zinh nyaanh, siev deix mbuo nyei fin-kouv fai siev deix mbuo nyei qaqv weic ganh dauh. Mbuo mv zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax hnangv Yesu ding weic mbuo nor oc. Da'nyeic, bun haih dorh yie gauh nitv fatv Tin-Hungh. Bun cuotv naaic dorh yie mingh gauh nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo bun, heuc mbuo fongc horc. Mbuo za'gengh fongc horc naaiv, beiv taux mbuo naaic muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh se nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo bun mv baac mbuo hnangv haaix nor, naaic mbuo nitv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo nitv fatv Tin-Hungh fai? Mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo zungv mv muangx naaic, mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh? Tin-Hungh gorngv heuc mbuo bun, mbuo ei bun. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyungc mbuo ei gorngv yie naaiv nitv fatv Tin-Hungh, yie close to Tin-Hungh, yie muangx Tin-Hungh nyei waac, nitv fatv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc zoux bun yie duqv longx yiem se bun yie nitv fatv Tin-Hungh, maiv leih go Tin-Hungh aqv, maiv mingh go Tin-Hungh, maiv zoux ganh nyungc aqv, zoux ei Tin-Hungh nyei waac benx yie close to Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo nyei guaax fun hnamv mbuo nor, haaix daaih nyau jienv nyei guaax fun zanc dorh ga'naaiv, haaix daaih nyau jienv bueix jienv la'kuotv oc, bungx njiec ndaangc ngaeqv ngaeqv, nyau jienv mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, nitv mbuo fatv aqv. Fih hnangv nyei, gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo benx nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, bun nyei maengc duqv longx da'nyeic nyungc oc. Duqv longx se hnangv naaiv oc. Yiem naaiv Matv^tai da'6 zaang 21 yiemc, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix, meih hnyouv haaix zanc jangx jienv. Se gorngv meih zorqv Tin-Hungh naaic siou jaaix aqv, benx Tin-Hungh naaic jaaix nyei ga'naaiv yiem meih nyei maengc aqv, meih nyei hnyouv haaix zanc jangx Tin-Hungh. Naaiv se meih yiem nitv fatv Tin-Hungh. Meih siou 100000 nyaanh yiem jienv mbaengx, haaix zanc meih hnyouv yiem wuov mbaengx naaic, meih mingh nitv wuov meih nyei 100000 nyaanh nyei fatv naaiv. Se gorngv mbuo zoux, meih muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, meih benx wuov nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc meih dorh Tin-Hungh daaih zoux jaaix nyei ga'naaiv yiem meih nyei maengc aqv. Meih benx nitv fatv Tin-Hungh. Da'faam norm a'leiz, bun cuotv se haih tengx yie zanv duqv zunc baamh gen nyei ga'naaiv. Yie fongc horc cuotv, yie bun cuotv naaiv, bun yie zanv duqv maiv zunc baamh gen aqv. Zanv duqv maiv zoux maux, maiv ceng-hlo fai maiv douh ganh duqv longx nyei jauv, dongh deix naaic yie waan guangc dingc aqv. Bun yie zanv duqv dongh deix maiv mueic jieqv, maiv baamh gen nyei njang-laangc fai baamh gen nyei nauc nyitc nor, yiem yie hnyouv, bun yie zanv duqv mv deix, bun yie weic Tin-Hungh maiv oix bun mbuo caux baamh gen zoux doic nyei, mbuo zinh njiec nyei. A'hnoi nyei hnoi naaiv leiz-baaix bun mbuo caux baamh gen zoux doic. Se gorngv yie bun cuotv nor, yie benx dongh mv dauh mienh, yie zanv duqv maiv zunc baamh gen, dongh mv deix naaiv, weic zuqc hnyouv baamh gen naaiv maaih norm ziangh hoc jiex nzengc aqv. Zunc baamh gen nyei mienh maaih norm ziangh hoc oix zuqc guei baamh gen. Bun yie mv zuqc guei baamh gen, bun yie mv zuqc zunc baamh gen ga'naaiv, yie guei tin-dorngh aqv. Yie bun yie da'faam nyungc maengc bun yie duqv longx oc. Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17 lorz 19 yiemc, hnangv haaix nor bun mangc gaax oc. Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv-zoih mienh, maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun meih mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Dongh naaiv, maiv dungx kaux baamh gen nyei zinh zoih zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh naaic maiv haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz, maaiz mv duqv mbuo yietc liuz nyei maengc, maaiz mv duqv lingh wuonh nyei maengc aqv. Haaix dauh kungx zunc baamh gen, kungx kaux baamh gen nyei zinh nyaanh, wuov dauh naaic maiv maaih hnyouv kaux Tin-Hungh, maiv maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maiv maaih hnyouv nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv ninh maiv maaih hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, maiv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maaih norm hnoi ninh taux ziangh hoc ninh maiv haih duqv njoux. Meih dorh mv deix kaux zinh zoih nyei fai mauv baamh gen nyei nyungc-nyungc naaiv yiem jienv meih nyei maengc, meih maiv haih bieqc tin-dorngh. Weic zuqc Tin-Hungh maiv oix naaiv nyungc mienh, maiv oix dongh naaiv maaih mauv nyei hnyouv nyei mienh fai maaih zoux maux nyei mienh nyei hnyouv. Se gorngv nyungc mienh naaiv maiv bieqc mv duqv tin-dorngh, weic zuqc ninh nyiex jienv deix ga'naaiv, nyiex jienv deix ga'naaiv mauv hnyouv naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv, zuqc guei naaiv baamh gen. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc maiv dungx mauv baamh gen oc. Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc guangc nqoi baamh gen nyei, maiv dungx caux baamh gen zoux doic fai maiv dungx hanc baamh gen nyei ga'naaiv. Gorngv meih hanc baamh gen nyei ga'naaiv nor, taux ziangh hoc mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh, mv baac mbuo oix zuqc kaux tin-dorngh fai mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc mauv tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv mbuo mauv tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh nor, benx mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv. Siou jaaix nyei ga'naaiv se hnangv mbuo njiec buonv fai benx mbuo nyei gorn-buonv fai benx mbuo nyei, gorngv, mbuo njiec buonv aqv, hnangv mbuo zoux za'eix njiec buonv fai ih zanc yie njiec buonv norm dorngx fai, gaax yie duqv leiz aqv. Benx mbuo nyei buonv. Ih zanc yie njiec buonv naaiv baamh gen njiec haaix nyungc buonv? Hnamv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv hnyouv ei jienv, ei jienv, ei jienv, ei jienv zoux, yie njiec buonv aqv. Norm hnoi yie duqv leiz aqv, duqv leiz haaix? Yie duqv leiz yiem tin-dorngh. Meih njiec buonv, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh aqv. Meih siou maengc yiem tin-dorngh. Bun cuotv se haih zoux bun yie nyei sienx fim gauh henv. Bun cuotv haih zoux bun mbuo sienx fim gauh henv aqv. Gorngv mbuo mv sienx, mbuo zoux mangc gaax oc. Mbuo seix mangc gaax nyei, gorngv mv sienx seix mangc gaax. Bun mbuo nyei, mbuo zuonx duqv nyei ziepc gouv, ziepc gouv, ziepc gouv Tin-Hungh mangc gaax. Mbuo mbuo biauv maaih nyanc fai oc? Mbuo biauv se maaih oc. Gorngv mbuo mv zeiz nor mbuo seix mangc gaax. Gorngv nor, gorngv gouv bun mbuo muangx. Maaih dauh janx ninh nyei business, ninh zoux business ninh duqv daaih ninh bun 10 gouv Tin-Hungh. Ninh longc juov, ninh zorqv 10 gouv bun Tin-Hungh aqv. Yaac maaih nyanc nyei. Se gorngv bun 10 gouv yaac maaih nyanc, yie bun 20 gouv, bun 20 gouv, aengx maaih nyanc nyei, aengx duqv gauh camv. Hnangv naaiv yie bun 50 gouv, yie longc 50, yaac gauh maaih duqv camv. Deix gauh yie bun nzengc meih, yie longc biauv ninh maaih jiex nor maaih benx millionaire, duqv nyei bun nzengc Tin-Hungh aqv. Ninh yaac da'maaih nyanc. Naaiv oc, Tin-Hungh ceix nyei en, ceix nyei fuqv naaiv, maiv gunv meih bun 10 gouv fai 5 gouv, Tin-Hungh yaac zipv nzengc yiem meih ziepc zuoqv nyei bun. Se gorngv meih hnangv naaiv bun naaiv, zoux bun mbuo nyei sienx fim ninh henv, zoux bun yie sienx duqv longx, sienx duqv wuonv. Se gorngv sienx wuonv nyei mienh naaic mv haih bun nyei. Bun biaa ndorn korv-fiqv, bun i ndorn yaac korv-fiqv nyei. Bun i ndorn liuz yie mv gaux, yie maaih baeqv ndorn zorqv i ndorn bun liuz, maaih 98 ndorn hnangv, mv haih bun aqv. Bun liuz nquaqv nyei. Dongh nyei naaiv sienx fim mv henv oc. Se gorngv meih sienx fim henv nor, 50 ndorn meih yaac bun duqv hnangv dauh janx nor oc. Bun liuz ninh yaac maaih yaac jaa bun ninh jaa butv zoih. Tin-Hungh buatc mbuo ziepc zuoqv nyei bun, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Yangh mv bung maaih deix, yangh mv bung daaih, maaih deix yangh mv bung daaih. Mbuo mv hiuv oc. Naaiv jang yie gorngv jiex nyei, 66 buonv Ging-Sou naaic mv maaih yietc buonv Tin-Hungh heuc mbuo seix ninh. Maaih nduqc nduqc buonv, Maa^laa^ki da'faam zaang da'10 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Seix gaax yie maah! Meih gunv fongc horc bieqc daaih mangc gaax, yie mv koi lungh gaengh daaih dox fuqv njiec camv-camv nyei bun meih mbuo nyei. Seix yie maah! Naaiv Tin-Hungh heuc mbuo seix ninh, mv baac cuotv liuz naaic mv dungx seix Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv. Cong-Mengh da'faam zaang da'juov lorz da'10 yiemc, Oix zuqc longc meih mbuo nyei zinh zoih caux meih mbuo nyei yietc zungv gaeng-zuangx daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih mbuo nyei lamz ziouc buangv mi'qv nzengc, meih mbuo nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Daauh toi. Ih zanc mbuo mv maaih daauh toi aqv. Zanc mbuo maaih ndau paycheck. Zoux nyei gorngv daauh toi, daauh toi biouv, daauh toi, daauh torngx. Tin-Hungh nzamc duqv ndongc naaiv maac bun mbuo. Tin-Hungh oix mbuo fongc horc naaiv za'gengh longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fongc horc. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh duqv daaih nyei gaeng-zuangx naaic, ninh mbuo siou daaih naaic, ninh mbuo mv zeiz wuov dorh mingh dapv liuz lamz zengc njiec wuov deix wuov, ninh mbuo se daaih dorh fongc horc bun Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo siou duqv daaih nyei, ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei buonc cuotv ndaangc, ninh mbuo se daaih siou ninh mbuo nyei. Ih hnoi mbuo mv maaih wuov laangh ziqc fai mbuo mv maaih biouv fai mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo maaih paycheck nyei. Mbuo maaih, mbuo maaih deix naaiv yietc hlaax nyeic duqv i nzunc, maaih deix naaiv yietc hnoi hitv duqv nzunc Friday mbuo duqv paycheck. Naaiv Ging-Sou gorngv oc, mbuo duqv paycheck daaih, dongh mbuo yiem mbuo hnyouv dingc daaih oix fongc horc bun Tin-Hungh wuov, zorqv cuotv daaih. Mv dungx zuqc mbuo mingh da'laatc longc nqoi wuov, janx tuix daaih nyei maaih deix nyaanh ndorn lorqc, mbuo cingx daaih zorqv deix bun Tin-Hungh aqv. Mv zeiz naaic, mbuo mv zoux naaic aqv. Tin-Hungh, naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo paycheck duqv daaih naaic, ok, yie norm paycheck duqv daaih yie dingc oix bun biaa ndorn fai 10 ndorn liuz, yie zorqv cuotv daaih. Liuz yie cingx daaih dorh mingh longc wuov deix zengc njiec nyei. Mv zeiz longc zengc liuz daaih bun Tin-Hungh aqv. Naaiv yie mv zeiz gorngv, gorngv dauh, gorngv nyungc zeiv bun mbuo muangx oc. Yie mbuo benx saau nyaanh nyei mienh oc, bung saau nyaanh. Maaih deix nyaanh ndorn naaic mbuo nzipv nzipv naaiv nqoi daaih lomh naaiv ndoqc dorn hnangv, mingh taux yie mbuo zungv hlutv mv nqoi aqv, mv zuqc zoux naaic nyei. Meih mbuo gengh ndaauv jangv naaic mbuo nzipv i yietc nzuonx, dapv jienv longx nyei nzueic nyei oc. Maaih deix naaic gengh mbai saauh fai mbai sipv mbai haac mbai ndorn, nzipv daaih faix nyei, zoux gorngv lomh naaiv mbu'ndoqc dorn nyei, mbuo mingh taux mbuo saauv naaic maeqv zungv maeqv nqoi hlutv hlutv mv zaic nyei oc. Ei naaiv Ging-Sou, ei naaiv yiemc Ging-Sou mbuo mv zoux naaic nyei. Zoux daaih bun hnangv jaax mbuo bun deix Tin-Hungh naaic maaih fiem mouc eix nyei oc. Longc gorngv zengc nzipv dapv gorngv houx mbuoqc duqv nyauc nzengc aqv, daaih mingh bun Tin-Hungh. Ei naaiv mbuo duqv daaih nyei paycheck fai mbuo nyei nyaanh hlaax aqv, daaih mbuo oix bun nyei, mbuo dingc daaih bun nyei, siou jiex aqv. Taux wuov mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, mbuo dorh naaic daaih mingh bun nyei, mv dungx nyauv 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 nanv nqoi muqc nyauv nzengc, daaih mingh dapv jienv mbuoqc, daaih mingh taux yie mbuo zungv saauv daaih hlutv hlutv mv nqoi nyei oc, ziangh hitv yie mbuo hlutv mv zaic nyei wuov. Mbuo mv dungx zoux naaic oc. Se gorngv mbuo zoux naaic, mbuo maiv ei naaiv daauh torngx aqv. Saah torngx haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuo, haaix nyungc longx jiex wuov, mbuo dongh fongc horc bun ninh ndaangc aqv. Mv zeiz dorh wuov waaic jiex nyei. Zinh ndaangc dongh fongc horc ba'gi yungh fai wuov yungh guanh aeqv, ginv dongh wuov daauh torngx dorn junc jiex, maiv waaic fangx maiv dorngx liuz nqemh nyei. Ba'gi yungh fai yungh dorn mingh fongc horc bun Tin-Hungh a'hneiv zipv. Se gorngv waaic fangx nyei fai mv nzueic nyei, mingh jaic nyei, mingh ga'naaiv mv nyanc jaic, mingh fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zipv. Ih hnoi fih hnangv mbuo fongc horc bun nyei zinh nyaanh naaic, mbuo za'gengh zoux daaih nzueic nyei, taaih ginx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox, bun mbuo duqv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Lugaa 6 zaang 28 yiemc, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh oix winh bun meih mbuo, zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv. Hnangv ih hnoi mbuo fongc horc bun Việt Nam mienh orqc, Tin-Hungh oix fongc dox bun mbuo gauh camv. Bun haaix dauh gauh camv mv hiuv oc, mv baac Tin-Hungh oix bun gauh camv. Zatv yuonh nqamv zietc hlaau ningx taux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Ih hnoi mbuo bun nyei, mbuo longc haaix nyungc bun, mbuo longc mbuo nyei hnamv fai longc mbuo nyei qaqv fai bun mienh, Tin-Hungh yaac oix ceix wuov nyungc bun mbuo. Mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo. Ih hnoi mbuo bun nyaanh mienh, diex hnoi Tin-Hungh ceix nyaanh bun mbuo. Mbuo nyei jiu-baang naaiv, dongh mbuo bun mbuo yietc zungv jiu-baang naaiv wangc siangx, laanh caux laanh, horpc fim dongh eix wangc siangx yiem, fai peix mbuo, mbuo jiu-baang butv zoih. Mv hiuv oc, se gorngv mbuo haaix dauh butv zoih nor mbuox deix yie. Mbuo wuov Ging-Sou nor mbuo wuov ndaauv nyei nor mbuo zoux i norm leiz-baaix oc, zoux i norm leiz-baaix wuov zunh, weic zuqc ih hnoi mbuo daaih taux da'faam yiemc, da'faam diuc hnangv. Da'feix diuc, da'yietv mingh taux da'cietv, dieh norm leiz-baaix mbuo yiem da'feix diuc bun cuotv se tengx yie njiec buonv. Yiem naaiv dorngx, dieh norm leiz-baaix mbuo daux naaiv mingh oc. Mbuo zungv souv jiez sin oc. Zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv nangc gaux daaih.